Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Kedamtang Aruachi Clonipai Troxy Ninkan Surihinira Inquire Trogarni Daithar Government Model College Principal Dr. Deepak Kumar Bora Inut Karbi P Second Year Charlie Bong 17 years old student upon Chulangrem Deda Putak Bokajan Women Justice Forum Atum Victim Atumahem An Kahumriga Lakha Inquire Trogua Barguri MSC Constituency under Kedamtang Arunipai Troxy Ninkan Surihinira Inquire Trogarni Daithar Government Model College Principal Dr. Deepak Kumar Bora Inut Karbi P Second Year Charlie Bong 17 years old student upon Cholangrem Deda Putak Bokajan Women Justice Forum Atumpen Kahumida Jong Pon Me Karbia Khai Ke Khai Sobino Lape Epa Pidum Gib Akhaila Lasi Kebe Keche Aso Atum Nanglang Rong Lason Sikiramtang Le Sumina Rong Hang Kipenchenglo Lakha Unipin An Lason Koduna Epo Lapen Nona Banki Lada Daithar Government Model College Second Year Charlie Bong 17 years old Karbi as Idena Pansi Inut Daithar Government Model College Principal Dr. Deepak Kumar Bora Amadsi Chulangrem Dedo Lagi Karbi Atumke Iluwok Kimatha Joksi Lason Karbi Anglong Arlo Along Amadsi Lason Nang Chuklem Dedo Lasi Hampanga Song Doan Lapen Social Organization Atum Anapanta Labang Suak Kesalong Nang Chirapdun Sina Mate Chirapdun Sinang Usi Bokajan Women Justice Forum Atumpen Lampu Minji Lapen Principal Dr. Deepak Kumar Bora Aphan Jail Beng Etlo Usiki Kenep Kang Nang Pon A Videota Kekon Long Lepuda Minji Pontu Lasi Lake Justice Vivek Nangchiputa Justice Hangpo Anchota Kalisi Jongsi Kisum Kipkovek Atumaphan Kordalong Hangji Pulaso Kutsitame Hek Muchot Ri Muchoratu Kachiraptun Kinang Sotputa Ninje Pontu Lapen Labangso Deepak Kumar Bora Phan Nahok College Along Sitame Laso Akam Abangki Paklem Long Ledet Anangji Akam Penamatsi Imphan Petnang Poputa Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Team Karbiang Long Atumaphan Anta Pachini Pon Loputa Bokajan Women Justice Forum Apitung Atumpen Sodak Pen Chuning Ripo Lapen Ke Deepak Kumar Bora Achor Lakshmi Borata Laso Oso Aphan Chini Nepusi Pulis Atumalong Ningjero Laki Chok Chepik Anu Athema Karbiang Long Pensi Karbi Alun Kilun Pensi Nong Nam Chetangsi Inut Alun Sepi Cheman Pong Lasi Lalun Sepi Lakshmi Bora Long Ben Grupatunta Klem Dun Dedet Anang Chiputa Ning Chipo Dua Gripen Edverson Kuripo Karbiang Long News Lema Bitung Dum Hana Kero Pilo Pini Nilitum Karbiang Long Women Justice Bokajan District Committee Pen Lagak Daithora Hawara Long Nilitum Nang Kahumri Ke Lahen Lo Kedamtang Chinghon Amuso Ilitum Karbi Pia Pan Inut Kiklem Teacher Kiklem Principal Alang Ilitum Amuso Pan Make Lang No Lang No Kiklem Putak Nilitum Ning Duk Pik Lo Kasi Nilitum Karbiang Long Women Justice Forum Pen Alang Litum Ahem Anang Humbrisi Alang Litum Kisung Bek Ahem Pu Ahem Anang Humbrisi Nilitum Pirthe Alam Makam An Chingki Chethan Poson Pensi Labang So Aputak Ilitum Muso Pan Kasira Pon Tegjima Matang Te Ilitum Karbiak Hai Pan Kaching hon pen ilitum takeng kam kachi jorima lapen labang so ke klem vek akar plate aphan ilitum kupuson si labang so ilitum aphan nang kilang rem pen ilitum ta alang lipas tami ke pasung tuji matang te ilitum ta oklar kachi hang tu thekji aphan ilitum ladak Daithar Hawar long nang humri lo kasi nilitum ka humri da mateng long pen ilitum kato kavialam chingki chethan long si pini ladak Daithar Police Station along anta nilitum nang palilo kasi hai hai alang han kipa bon akes ko anang deng kupuson ma ko so kes arsik jip pen ili to mamuso han ka chene ka son thot alang han ta ke pisung longji phan ili tum ta alar ka chui longji phan ko anang deng ma pula hai hai kes aputak tami ili tum ta ke langji phan si wang lo tami ili tum ladak ke wang hos ke sar bang chi phop hedelo na si ili tum chi phop hedet pusitami ili tum kam alam anke Kiche pachun di phasi nilitum dak humri lo pinile je phop istame pena sidame nilitum bang tuji lai ko anang deng si nilitum hanang ka chenai kapot ki pe jok longji ko anang deng si ki klem ponji ma kela nilitum bang atiri long pon angji pusi nilitum hin pen keng kam che jordo
Laksmi Bora po apiso men ke anke mek lang no ke choklem vek abang ke principal lo ladak model college a principal Dipok Bora po lake amot pialam man ke avipin lo nong me ke okor la da high school la da college bu det delo kasi la so bang thu phan ke pini la so college nong det delo lake karbiang long a college non asama college non na hoga school long setame la so than bang ke than the det nang ko than ma silong lelo apenili tuma hin so dak pe nalang phan pin rem lo inut lu than bang hu jong si ami thang a so mara phan la pusona ot lang no ke klem rong pote kwang si li tuma education apan ahin na aprang dam thekla kasi nili tuma hin ben bangke tin rem pik lo ning duk pik lo mit hang apu thakta ami thang so mara hem chubi pon vek ason lo alang phan la puam apan ki em da ason teng lo alang phan aprang padam ji phan to war pathe kan long le pin lo pangting kup lo la bang nili tuma ning duk pik lo kasi la dak okor pini la so college polong kalilo na hok sitame alang phan ke dim long masi pek long alo la so sakuri pen bangke suspend vek nang ko than vek nang ko labang ini litum pudam nasi pom delo ko son se alang phan sakuring than chot puchot ke lo sakuri jaing thanang ko alang phan ke aho kakang sai ke la ke lo en order tomari deng se delo lifetime jail thabji thamon mateng te farsi pi pino athe inut arta kawe pin abang phan se angkor kang lok lo alang phan aprang ke dam long jia phan ke ave pin amalo la se alang phan ke nili tu mahin pen bang ke pin rem lo alang phan ke na hok sita pachite warun epin a phan si kam claim vek nang ko sarkar pen sita ba lo en order tum sta mi mithang rona teng ke chikip tip si claim vek nang ko la bangke nili tum ke pini nili tum song de le la so kam ke claim chot la so saing deng ke deng pon chot nang le li tum kar biang long arat an ke karbi puili tum karbia vi do tum ana bangke la so putha ke rong asor punon ba thampang asong punon ma joka ki the ke re ba ili tum karbi putum an ke aprang nam nang ko pini ne ke ka o son si pinap de ke exam thuri la bangani li tum hin pen chok chelo la pen chuning ri par pik lo karbiang long arat asor anta me labang so kama bangke ili tum ahoka kang sai ke longji phan ke keng kam che jor vek nang ko la sini li tum hin pen chuning ri par pik lo pini sokpuna meson pakar ang bang chok chilo pinap dik same kai keta ikil tum sang nang nelo ke dam tang sumila rong hangpi udam polote ke dam tang sumila rong hangpi phastame ili tum alomso hosi ili tum phan ke chon propo chon jam chot pini ani wiposi ko anang dengsi kes ke le loma ko anang dengsa kang sai piloma la ili tum thek an long adelo pipot ma puti ili tum kang duk ho ka son sinang mandelo la bang ning duk pik lo la si pini la son thot atumo si pini li tum mithang hem thi kublong tanang le lang kok lo la posi li tum ing ton nang lo tini la pohang jojo le pina ke du clip nai pu bai kali lo la bage sang masih sang nang lo ili tum ka do ka ve rong rup arat an ham phanga song an setame organization do an setame la bage ili tum klem vek nang ko council hange ka tuning ri ke la lo ka do ka ve alam an ke nili tum rong sorpens tame bor ilo ham phanga song ban setame bor ipik lo la sige dam tang an setame la so justice bang nili tum long le det tilo la sinon kipu dami bo bangela karbiang long det alam kalilo kadto kave long setame la puson ot lang no ke klema bang ku pan ke pavir vek nang ko apena sakuri seta ing than vek nang ko lapena parta kaddo kave ke nili tum ke jakong ave lo en order tum si kaddo ve jakong duno po lo en order tum thanga kam pa cheklem na nili tum ke hang nang ji la ke rat ili tum asai aposi council la sor setame la son ot lang no pan ke towar pek peder nang ko dim klong pek peder nang ko la so sakuri pen ke pachut vek nang ko lapena parta apiso phan la so non mek lang no ke choklem dep apiso lake karbiang long ko ani nu lung sepi ko ani alang li nong nam ka che theng klong abang ta so nong nam ka che thang klong ke ili tum karbia joini pule pudam ta cho pudam pulote non alang long alang apina na de ka chi dun rong bang ke ni li tum ning juk pik lo pipo sila so lam ni li pudet ma le putang ke ni li tum ka do ka ve statement long et lo athila so laksmi bora bang ke non bang ke ami thanga so pi phan bang ke chirai thek bang so phan bang ke rai pi thek ke
lake la pulo tangke alang karbiang long ke do karbia lon kilun karbia lam kilun pen alang litangka ili tum phanaki nia bejan aposin nona banke apina na besi dun rong atumi statement long setame police statement long setame non kila so pipan chini ni pukok lake ni litum ning dukpik lo kasi ni litum kado ka via record thek long lo nonta koson sila so Laksmi Bora kaneng je make ni litum arjulong pet lo la ni litum ning dukpik lo kasi la so Laksmi Bora setame karbiang long banke na hok seta lunda alo lamta dhanna alo ati bipod ma puti ili tuma phan nongke khai long si pawang rong karbi tum hange pawir na ami thanga su bangge reng nang ko lam kahaya lun ki lun lahaya lam ke than pen ale masya be jaloi tum man ka chuki ta le be dal pini ke li tum phan nang pasung rong kasi ni li tum puji po bangke non kedam tang jitu kes bijar lo pulo pini media tum hasta me ni li tum isi choning ring tum kes bijar lo pulo kes pilo pulo la ni li tum tai sining thelo o kes le pilo pulo te bang kota rona teng pen lo in order tomorrow na teng pen kwan se akang sai piji ma ke la ke ni li tum ta chini dun lo ba ni li tum ta ning thelo setame ili tum chelang dam sana kedam tang long ki timung ta chok chiret pusi ni tum thek long lo ka do ka ve phan asita asu chok chiret bo long pen ili tum ta ka do ka ve ta jakong chi pi dun se lang phan gel ke tha gel ke pon kam chok ka ve ta thek long lo sita ke chok che dang phulo po ili tum ta kroyun nang kok lo gel le pon desita hok le pon desita lagi alang ki chok che polo setame pini la so principal la po an ili tum karbio so pia phan nang ke lang pirem setame ili tum bangke gel ke pon thek long le la bangke ili tum ning duk wik lo alam thesi yulong lok lo media theng no bang thek long ala laksi ko ana hok himap ke isi confuse lo ili tum ta thek long tung du hok lo majer pon dek lom la le he asi media tum hastame tuning ri lo na hok le la so principal ko dak ang deng si gel ke pon ma kup nasi kile dama lang deng bangke ili tum brata phan pate ham phang song dum hanang pachini pon son te ili tum dai sining theji lalo Nilimen Milika Tupi Karbiang Long Women Justice Forum Maifi Nili tum ke Karbiang Long Women Justice Forum nili paro Karbiang Long Autonomous Council phasda chuning rilo athe ili tum karbi potum anke rata tum ke kaita justice long nangji arjap thip nangji pusi kai ke ta puberno sitamela so karjap thip jepa no nili tum thegam long lo a victim hem alang li tum phan thek long tenge mekrik lo proof set alang li pai ka chongjap cheklo yon dor mahasuri hini vet pusipo la suri hini te na so pi aphan ke pathek ji ke pare je pan se alang li da school lo nang che toy dun lo setame alang li puthot ki hai nong mi ke long ji kalia nong no si dok lo lang tum ning duk pik lo kasi non bang kar jap tip nang rata tum ta hang jo lo ta pen ham sang song ta hang jo lo la so kar jap tip jap pa alang tum phi chiru thek te jap pa ta so kar jap tip jap thek lo yon rang mo put le dang hang ko alang tum phan che ni ta nang hang rek ko ta so ke sa bu thak a thek lo yon rang ko ne hopta wang ko ne la so ke hang lo alang tum la jak kong ka ve ka dure pe na jok mo dam thek te Kulote kumani ham phang song puta puam de ko kumani thek se re se bang so puthak lo kes che pari dengon tha alang li tum phan ke par jap thip thek je pha ba thik lo yon ba kot ka che lam long ji to wal bang ge karbiang lo autonomous council re deng long se do lo la se alang li tum hasta me autonomous council ke ja kachari tum se tame la so kes long rd pidun ra ke pache dam long je phan alang li tum phan ke dam ke bang ka do ka bi se tame Rabdun po sinili tumahin pensioning ri par pig lo la pensioning ri lo na penaparta non la son Laksmi Bora po ba alang ke karbi alun ki lun pen si ko anin nong nam che thang klong lo setamin non ke la alang long drang ki thibdun pendang lok ad benatum kaddo ka vistame Laksmi Bora abedun dera ili tum karbi apan kaching hon pen la ili tuma muso ahok pet akang sai ke long je apan alang li tum setamin ang cherabdun nang ji pusi nili tumahin pensioning ri par pig lo Laksmi Bora bang non chini ne pukok lo chini ne pong bong long ke nili tum ka do ka ve thek long lab lo pura proof ke chini lab lo an hela ka de Karbiang Long Democratic Women Association asongalong thang adai away pin pen sang et sinar pia phan songalong pen amen kang than pona phuthak phirang kya mai kang ni po
Aruachiklo ni phai sir keparni Karbi Anglong Democratic Women Association atumpen phirang kiamai kangni ponalamthi lake kedamtang ni phai phorni sangpi ingtipi abang thang kichokche ave pinpen sang et sinarpi aphan kongchunbang arpupen kapisuntuk mate song alongpen amen kang than pona puthak alangli tungpen ningduk chepaklangpo Lapen alang litumpen bangso asongpen amen kang thanpon aputhaki chedon dun thekthi pusi alang litumpen phirang ke thingnu ningchepo Dipupen nangkelo berta Wilson Hanse report Karbi Anglong News Channel Nalitum media hoi khak tamme choro parpik lo nilitum ke hang teng apora teng penalitum ke bang thai kapo son si jo pini bangke nilitum bangke kadwa halom EGS siklo nili matke lapu bangke Public City lapen pu nilia via banke Finance Secretary lo nili tum ke claim bari mate ha song am hang ka pathek a hut pen ke claim dun cherap dun bom atum lo non pini ni tum la bang so mai ke phanang ko the bangke la lo mo pen stame pu alang ni tum stame pu lo sang et signar pia phan secretary ar pu pen mate song along pen sor plot a puthak sinili tum bangke ning duk chepaklang lo ni phai pho arni si alang li phan bangke sor plot lo asi thila hen lo ni tum pali thek thela dak si do ko ma sin tum pali thek thela stame news kado ka ve lo bang putin stame Karbi Anglong angkang ke thek long pet lo la pen sini pet lo nasi ni tum asong bang ni tum ke Japon ni tum harang ke Japon ba president sang pi ingtipia bang ke ni tum secretary phan sor pon plot bagi ni tum ningduk lo bang putin stame ni tum ke chedonun thek the la sona bang ke mane tum swarlo phan chepajok nei chi than chi mum le son chok che son stame che than chi pekeng ponang ji pu la hai hoya bang ke non bang ke konasi ki tam jui ma pu tam ma tha me lo a hok lo parni sila ni phai phor ni meeting na ke hang hot bang ke ni list stame ni li bang ave det lo ama se a meeting bang ke ni di tum che tong thek the hala sorni alang ni tum press meet along ki do ho da bang ke abari matu mate kadwa song long ki claim bo ma bang kho bang ke bang hinive hala da ki do bang ke G9 TP la pen purnima terang pi alang ni tum bang hini chok si dolo la pen baki anut kapre ka tuma bang ke nili tuma members kali ni tum ha ke cheng pana members ke la non do pet an bang ke ni tum ke cheng ha ke cheng pen do dun bom tum lo la pen ang chitong dun de tum stame do la pini nang chitong dun at te kumani bang ke kisu pulo kumani bang ke aso po phan ka ching thum dam la hai ma si nang chitong dun thek thedet lo la si la so puthak sin tum bang ke non bang ke kadwa song bang ke tum pavedaji mate ab polam ta velo amut piala mangeni tuma president bang ke ja chok che kidam tang ana kam ke claim ke dam long an sitame dili tuma phan bang ke sang e singar pi sin tum han bang ke nang than pon bom nang ja pon bom along tin akam punon ke dam tang ko pi ma ke claim an bang ke ni tum han ke sang e sinang than pon bom president bang ke ami thang inu bedam jui mate nang than pon pe banang than chi sita achanak men pen da hola pu hola son ho pu ni tum ta la son bang ke thek the aposi ni tum bang ke sang pia ke jalo mangen tum do no thek thelo ni tum members do an ta ni tum bang ke sang et sinon ke president lo sang et long si do po ni tum ke ing ton te la pen claim bom ji dam bom ji pusi mane pini bang ke Karbi Anglong arat phans tami tum bang ke kache than lo mate kache pachini lo la pen ni tum members tum an pen bang ke sang et ke chok che ke ni tum ke thek long le mate ko pi pot si ke chok che la an ke the dung ke thek long pen le sang et phanang expel pi plot ma mate nang sor pi plot ma bu bang sini tum bang ke ning duk lo la pen ke mate hala rosmi teron pi chepati lot mate suicide death aputhak along hala sar bura phansi ke langji pura gedam det mate hala bang so tuma hem along ki humri dam det apotong ke ning ke sodun ma mate ko pia pot lo mate alang litum president secretary alang litum personally ko pine alang litum angbong alam doma son bena joksi la dake song nang thak ji mate ab tang ho mate nang ke sor pi plot tang ho po bangke ni tum bangke kroy ma si kroy dun thek the ako rosmia po phansi ke lang ji po ho da bangke to alang dam lo te ma alang innovate dun jui lo mate hala dak bale damlo pustame ni tum hanang than the pui kalilo ni tum han ta menang than lo
तुम से lang nang jia chanim stamini tumge kidam ia phanavar sai ave gari ave ajad ave ni tum bangke non mat ke mithang pen agari dam I thek potani tuma vidya ta posi lidun thek theda tilo alang li stame media tum pensi ni tuma secretary bangke hala sutke kidam ansi alang li rab du nang ajad nang puni tum hanang li pen ke alang ni chathan lo ajad lo ni listame hospital long an bangke pali dun long lang sar bura phan bangke a blood test ka do ka vestame ni listame cherab dun long lang lasi lahai ki claim po yong se ako kichok che pule matha thu pulote lake kichok che ga lilo kham phanga song mati ni tum claim nang dam mang po joy ni pen si lahai ki claim lo ke dam lo posi ni tum bangke ining ki oi chi ka li si sang era phan bangke ni tum bangke ining si ka ching sam thulo la pen sang pia phana bangke ni tum president phana bangke men la sang eta phana bang nang sor pi plot mate na expel pi dara pot bangke ni tum ke ning duk lo la sin tum me chi donon thek the sang pia long bangke ni tum ke sang pia ki ja long bangke ni tum bangke donon thek the lo sang eta ke ja long bang sin ni tum bangke do thip po to no ni li ki pu dam chelam ge la lo ni le tuma phan nang ki japon bo ma president sang pi ingtipi alang li ni le tum phan ta me non ki dam tang an me meeting punon aja punon ta me ni le tuma phan nang kapar jupon pu tami ave la pente aku par ni silom social media long kapachi thang klong ni le tum long claim bom secretary sang et senior pi phan ta me katwa long pen expert plot at puthak si ni le tum bang pingi asap su tami chingwai pon la si la son bang ke chok chi pas ni tum members tum pen antame chidon ne the la si ni le tum bang ke dak kido an tum tami ala sang pi ingtipi nat bangke dodun thek thelo la sang et sinar pi nat thu bang sinir to mangke dodun thepo pasin dum bangke pini chiparai pon la pen alang methang masi arpus tame president arpus che deng pon do la si sangpi ingtipi aputhak sinon nili tame nili hin pe satame pu ko ining duk lo la pen ni tame oilo alang ni kupi po si sang SNRP phan alang ni aning ke dok de aning kang sam se ame ke lang ka chi keng ke aning ke phopya aning kang sam se lo ma la bangke nilita jum tung duk lo chining tung duk lo la pen par julong pen tame ning oilo ki dam tang ki cheng pen chetame nili tum claim ra pe lo dam ra pe lo nilita barim lo thik thik se tame laku ekethek opele ki claim non pelis tame nilita chiradun bom lo un amben ke nilia por do amben ke nili chiradun bom lo chilang lo bom lo dun bom lo chisong non bom lo se tame alang li abang la son claim clidet nang je por lo sor so yan ki me no talang chi pere me chi pethan me chi pikeng me mati di men me tong si ko ke la son claim clidet nei por la si upia po si alang la son nang ki claim lo ma men tong si ko pe la son alang la son nang claim det lo ma la bang ke ni tum nember som an tabi ining pung lo la pen ining ta oil ining kang pik lo ni li la hai news ki thek long be ining kang pik lo ining oil pik an la si sor so yan ke me no ta chi ser me chi than me chi pha me chi tong me chi than me ta la hai ta chi tong te chi than thi pin ka se la son se ki claim jo la se di ining oi o an la penang ko ki dam tang ki che men ki jun akam an se tami tu bun an ta por chi pi dun lo chi ra dun lo alang sang SNRP si meeting do ko sa tami aja sa tami lang group lo tanang eponji pinap di meeting do ko sa tami peniching mai nang ko sa tami alang nang khobor ji nang thanji la se alang li ke non alang la son nang ki claim dun bang ining oi pik an lo la se ni bang ke alang le ki japon alang le kachari pon mangka aki me thek gonong le lasining oilo lasini tumke sang et sanarpi thansi ni tumki chiki be po liang thek no ki thek thang ki ni tum sor se yang ma tidi ni tum che se pon bom po ni tum che ser pon bom po mi hino alang atami tum che pekeng pon bom po che than pon bom po na salang li phang ki pinya ni pen ki nili hin be se tame hedi ning duk lo la pen alang li than ki chiki ke lo la pen alang li long ke ni tum ki ser dun de lo meeting ko sa tame dun de lo aja sa tame ni tum che rap dun de lo la sa samping ti pila ke ni tum ki che don thek thelo di oi se kado weta ni ti che don de lo ne morzo an tame ni chirot put chen ni tum ni thilo la pen ni pen rem lo la pen ni duk lo ni tum ke la son an claim pe de ni policy sang SNRP kupi mana ti ja kon se ni tum claim pon un am pen ni tum claim pon po la pen song along sa tame ni tum solo so a song sa tame tum chipang tang pon ko ken tang ni tum chi yor pon ko la se an re lo ni li hin Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu